Naende tikobasika ikura nkorigia ekeene nkorigia na obosomba bwa Nyasae na obonda bwa igoro nkorigia. Korobesongeria abanto abaminto na abanto abayia, abanto abatulifu naende mbari banto bakora. Gototagete tobe amo iga, ntoche toisaranse omogabana oito James Elvis Omariba Onkwaya. Torangerie Mama Assembly, torangerie omobasia, torigie omobasia o Marani District, torigie omobasia o Itibo District, abakorwa area ya Bogetutu, toisaranse, tokwane ase eriogi erimo, toboranie ng'a abanto baminto twatwarire obogabana obo emiaka ikomi togochia gotwara bono. Omogabana nkori tayagochia, tomoisaranse nabarai bonsi, toboranie. Nagochia kobotiga, ng'ai aratige? Atige amaboko abagetutu amaboko amaya. Omonto oranyore egekanisa y'entanda nero, orainyore ng'ekanisa ya Raobu nero, oramanye ng'a mosocho nere ororo, amanye ng'a Samugana nere ororo, amanye ng'a Itibonge nere ororo, chikanisa chionsi chikorwa Gesurura mpaka maate. Omonto naro ororo esigo oramanye gati gotatiga Stephen Nyaranyonso omomanyete. Inche manyete chikanisa echi, inche manyete abapastor bakong'u mobwate, inche manyete chikanisa chiria tobwate challenges. Ekiagera ekero okobiarwa ase ataka torokora application. Omwaka ominto professor onde noche nyesogete iga, inche ondwete ase ataka. Nararire enchara ase okomisa ekebiriti. Igo nimanyete obokong'u bwa mama ore maiga orarire enchara. Monto otana korara nchara takomanya bokong'u bwaino. Abana abanto baminto babiarire chiminister buna moimo bonino nkobiarire eminister namanyete ng'a obokong'u bw'ekebiriti. Inche Stephen Nyarange bonsi omorimo ase obokong'u bw'ekebiriti. Naki ekero twatebire iga, ntotenena kanisa maa, totangase oborimo, ng'a bono twatebire baba twatebire ng'a Nyasae tokobwatia. Tiga tomogabana ribaga. Professor Ongeri ogocha gokwanera abasomba aba ba Nyasae, nimbamanyete, naye buna otoorete chisaku buna chindengo, obaebere ring'ora, obaebere ring'ora, obakwanere ing'ora, okoigwa inwe, okono. Bono tiga ndangerie ase obonyenyekevu obonene sana, ndangerie omogaka omoseneta oito twaakerete chikura, naende omogaka bw'amasikani ondendete aria Nairobi, naende buna ande bosongo aa torende, naende osigete gavana. Nana korora professor Ongeri nonya rituko erimo buna abamosenete egasi yaye nokoba gose tikakora amagabano kwaye. Nkamotebia na kora egasi yao ng'ora gokoritaya ase ogoteba abanto ba Nyasae babwate gochia ororo. Totake omonto onga igo. Professor Akingu gocha iga iga okwane abanto.